Kedamtang Chiti niphai 19 arni Dongka Chingthu Higher Secondary School along mesen pen Freshers Meet kepadopon. Bangso amei Dongka Chingthu Higher Secondary School a principal pen chenglok staff do-an atum chepatirpiponsi alir alon pen pachunpon. Bangso Freshers Meet along aluhi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Richard Tokbi, Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tisso chetongdun. Lasonsi phapangjang aluhi aman pen Longmirjeng College along Principal Bibison Rongpi, KSA Dhentaghat aro amaiphu chunbang atum pen danglok penang an manpeng kedo abangphu abangphi atum chetongdun rinti. Bangso Freshers Meet along kachetongdun aluhi sarpo lapen phapangjang aluhi atum ahin pen lo kecharli anat ansose kapaprangdun thekji aputhak ardi dotjot pen chethanpon. Lapen bangso apor ahut Dongka Chingthu Higher Secondary School along akenangsot Boys Common Room, Girls Common Room lapen library along furniture haihui kenangsot aputhak Karbi Anglong Autonomous Council EM Richard Tokbi arideng pinpur alo pajirdun. Bangso aphi kelun kekan pen ning karong chipiponsi students atum kethek ason an chepaklangponsi mesen pen Freshers Meet pachunpon. Dongka Chingthu Higher Secondary School atum pen neliphan chief guest hisap nanghanglo. Lapen dak a-school chudu HSLC ke 45% something si kelo, 46% longlo HSLC ahut. Lapen higher secondary non freshers ke penang an do 101. So student atum kedo, lasi ningthelo laso school ke a-campus ta mesen, lapen teaching staff ta nonko ke dorlang kave same neliphan thekan pen ke neliphan ta memorandum nangpidunde, ne study lapen ne secretary atum pensi kachingvai pen ke thekan akam kepachunji aphansi ne bor-ipo. Aphan lake neli rure te un-e itum kachinghon CEM Doctor Tuliram Ronghang alangli pensi awareness campaign kick off lo lapen launch lo lapen laso aphi an ke neli sudden visit, school visit bomlo lapen block wise lapen itum education a-team atum dambomlo. Jate je kosonsi reformation aphan keklempon thekji ma. Lapen ningthelo, netum a-vision do, netum a-mission do 2025, within 5 years angbong netum something change will. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.